Sẹ, baba mẹ ma agbọn dẹ na hia lẹgbẹ sunu. Ọni sẹ, it's one of those things. Ọ sẹ ghe viẹ. So, ẹmwata gele nọ wẹẹ okhuo ọre amẹ ne ọ ghi khọsẹ mu otagbọn. Ẹsọhẹ, ghẹ viẹ. So, u ye sẹtin mu eni ẹgbẹ na rhie ya guẹzẹguẹzẹ vbene u gualọ yi vbe orhiọn ruẹn. U ye sẹtin mu eni ẹgbẹ. Shut up! Shut up! Why your brain for wa kunu edu ma vbe ne u khian ta? Shut up your mouth! Mẹ wẹ ro vbiẹ. Awẹ. Awẹ. A na gele wẹ na gbọdẹ na ta ẹmwata. Wẹ ọsiamẹ ne ọ si ọnii. Wẹ ọsiamẹ ne ọ si ọnii, Osawe. Zẹ ọmwa emwa ni gha mwẹ nuẹn. A mu ẹdagbọn mwẹ rhie guẹzẹguẹzẹ, te mu ẹdagbọn mwẹ rhie ye obọ, Osawe. Wa lerhu, wa lerhu ne emwi ọkpa vbe ibiẹka ni, emwi ọkpa na gele ru iran. Vbe ọ khian sunu? Vbe ọ khian sunu? Deghẹ u ma rẹn, u gie ọmwẹ ọghe ovbuẹ, ẹre ọ sẹtin mu rhia kẹkan. Vbe ọ ghi ma suẹn ne ọ rrọọ, ẹre ovbi mwẹ, I ma vbe rẹn ọnrẹn. Wa gu ni vbenian. Uwa na ne uwa destroy life mwẹ vbenian. I ma ghe ne iran ya dee, I ma ghe ne iran la rre. Ẹ o, da ne uwẹ ne emwa ya ghe mwẹ. Da ne uwẹ ne avbe ọse mwẹ ya ghe mwẹ. Wẹ imẹ ne ima dee, wẹ gha zẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ọse. Ghe, gie wa miẹn emwi na ya ne ọ sunu na, imina nọ, a vbe rriọ. Uwa mu ẹvbo rriọ, uwu ka biẹ egbọmọ vbe mwẹ. Ma dee! Ekpa vbe rriọ, ma dee. Iyọ ni sẹ kpaegbe, wa gie da mu iyọ ni sẹ. Iyọ ni sẹ, ma dee. Iyọ ni sẹ, ọ ni sẹ, nu avbe asogba. Ma dee, ma mẹ mẹ ọgbẹ na, na de guẹ suẹn yi. Iye ghi so. Iyọ ni sẹ, ọ ni sẹ, ọ ni sẹ, iyọ ni sẹ, ọ ni sẹ, kpaegbe. Asọmẹ, tota. Ẹ o. Vbene uwa tama mwẹ wẹẹ, emwi hia ne ọ sunu wẹ na ye imina nọ, rhunmwuda mẹ ma ye believe. Ẹ ma sẹ mwẹ. Ẹ ma ne uwẹ, ọ gele wa biẹ. Ẹ i wa gele biẹ mwẹ. Ọ sẹ wa ma ni tama mwẹ kẹ iran dee. Ma gha mudia khẹghẹ ne ọ khẹke. O, ma gha mudia khẹghẹ ne ọ khẹke. Zẹvbe vbene na gha ye. Ma ma rẹn vbene ya wa zẹ eba gha vbe na. Wa ma wẹ ya zẹ eba gha. Ima na ta wẹ na. Ekpọnmwẹ khian kpọnmwẹ uwa re. Eh? Ekpọnmwẹ khian kpọnmwẹ uwa re o. Today, that happens to be one of my happiest days in life. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ o. Ma suẹ. Ma suẹ. Wa gha khian na hẹ vbe ne agbọn na ye, Osanobua ghi rẹn ke na ghi ye. Avbe ẹmwẹ ọmwa nọ ne ọ kpọnmwẹ asa nọ, ne ọ do de Ọ ya werriẹ evba. Irẹn. Ma suẹ ye wẹ mẹ wẹ. Mẹ miẹn vbene ima ta. Ọdọ ni khian mwẹ irẹn wẹ yi vbe ọtẹn mwẹ. Imẹ vbe ruẹ ekhọe, a na do miẹn wẹ u khian gha ọdọ ni khian mwẹ. I wa wu ma sẹ. U gha kha wu kue, ọ te sẹ ẹghẹ vbene a na vbe khuẹ, u gha rẹn wẹ I ghi rre agbọn. You know what? We are leaving this country. Ẹ ma ta. I think we international passport. You know what? Okay. Adewa, with the passport. Take few of your things. When we are low. Ya call you, make it my hotel, man. Okay. Wes. Avbe ẹmwẹ ọmwa nọ ne ọ kpọnmwẹ asayọn, ne ọ do de fi ẹbu ivbi iye, vbe a gha khian na rẹn vbe ne agbọn na ye, Osakpa ghi rẹn ke na ghi ye. Osakpa rẹn ke na ghi rrie, rẹn ọkpa rẹn ke na ghi rrie, vbe a gha khian na rẹn vbe ne agbọn na ye. Ani. Maxwell, mẹ ne diẹn. Hey, Maxwell. You there, boy? What's up? I do. Hello. Hey, yeah. Mama carry go on the phone. Yeah, Tata. Maxwell. Amore, what's up? Cool, yo. Hey, yeah, yeah. Cool, yo. Ọmọ Yorùbá pa ni unu ye mẹ. How you gonna know? Ah, well, the passport ni rere. You need money visa, and this is a check for 300,000 naira. Rogun Egbale, the London visa. That's no problem now. And in case, on a man say, just give me a call. Huh? Well, go now, I say, problem now. So, can you please excuse me for just 1 minute? Ah. Yeah, yeah. Okay. So, baby, take good care of yourself. I'll see you tomorrow. Yeah, yeah. Bye-bye. Deal. Ẹrhu owa ẹ? Ẹ ye ẹrhu owa ẹ nẹ? Gua, gua, ne, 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 ya, ya, ne. Iran ẹrhu owa wa? Kaka. Dede ne ọ khama lẹ nọ ye. Vbe ọ khian nọ i rrie na? A? A vbe fi emọ ye ẹbọ vbe do khian ọmwa vbe ra? Ẹrhu owa iran? Ọ ma khian. Ikọkpa na wa bu. Come again. Which day you say you see Made last? Okay. Okay, na the day wey come before yesterday, na me see am last. Day before yesterday? Okay, when you see am, where she say she dey? Madam, madam, he no tell me where he dey go. He only talk say make I help am buy am for malt for Mama Saron hand. And before I come, he come comot, he don disappear. Even the malt dey inside house, make I bring am come. Dey take, dey comot, dey go. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Ẹo, dike ne ọvbokhan na i wa rẹn nọ, i wa ye uhunmwu ta agbọn na. Na mẹ, a i ba vbe call Mister Digbọji rre nẹ, na nọ ẹn, a deghẹ ọ rre odọ, a deghẹ ọ rẹn kpa vbe eke ne ọ rrie. Uwẹ vbe wa vbe ta na, ma te ru ẹvbo odọ ni. Hello? Mister Degbuayi, mẹ Osawe nọ. Imẹ a te wa vbe tie uwẹ na. Ọnii nọ wẹ Imade rre odọ wa odọ. Avbe ma sẹ rọ wẹ. Ẹwẹ iran rre odọ, ikpẹdẹ eva ye na ne imẹ ya ọkan ruẹ sẹ. Ẹmwata. Iran rre, iran rre dian, mẹ ma vbe miẹn Imade. Ọ yi mẹ wẹ ne imẹ call uwẹ, deghẹ odọ wẹ, ọ ye vbe odọ. Ẹ, Osanobua na. Vbe de eke ne ibiẹka na ghi wa, iran ghi rẹn ne iran ye. Wa call phone iran, iran mu. Okay, okay, ọ ma. Ẹ o, wẹ ẹfianfian ye he, ẹfianfian ma. Ya, iwẹ nẹ ya tie ọsẹ mwẹ ghẹ the commissioner of police. Ẹmwẹ ọkpa khian sẹ udan ya, ẹ tie Osanobua. Ọ ma problem ẹre Osanobua wẹ, kọ. Ọ ma gie gun, gie tuẹ okha odọ o. Ma, wẹ ya do. Ọkha, ọkha rre odọ. Ẹ, wẹ iran vbe rre odọ, iran vbe odọ. Iran rre odọ. Ẹ o. Ibiẹka na ghi rẹn ne iran wa ye na, ne a na call iran mu phone. Iye, I ma te gbe mwẹ, I ma te gbe mwẹ, nẹ mwẹ. Ẹ o, ẹna ẹghẹ na viẹ yi, wẹ iran call police commissioner, ne ọ khama avbe boys ẹre ne iran wa obọ kue na gualọ iran viọ ladian. Iye mwẹ, nẹ mwẹ la wo obọ la ogun ẹguae. A gha miẹn, a gha miẹn, a gha miẹn. Iye, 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 I ma te gbe. Iye o. Hey, my brother. Wẹ sẹ? Ah, problem. Akpa wẹ wẹ, ẹbẹ te go gha. What are friends for? So, Zengo, taxi mu ya kho wa viva. So, me arule mi wan. So, safe journey, eh? Take care. All right, no problem. Let's go. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ ne ọ gbe ọmwa sa ayọn, ne ọ do de fi ẹbu ivbi iye, vbe a gha khian na rẹn vbe ne agbọn na ye, Osanobua ghi rẹn eke ne a ghi rrie. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ ne ọ gbe ọmwa sa ayọn, ne ọ do de fi ẹbu ivbi iye, vbe a gha khian na rẹn vbe ne agbọn na ye, Osanobua ghi rẹn eke ne a ghi rrie. Osanobua rẹn eke ne a ghi rrie, rẹn ọkpa rẹn eke ne a ghi rrie, vbe a gha khian na rẹn vbe ne agbọn na ye, Osanobua rẹn eke ne a ghi rrie. Osanobua rẹn eke ne a ghi rrie, rẹn ọkpa rẹn eke ne a ghi rrie, vbe a gha khian na rẹn vbe ne agbọn na ye, Osanobua ghi rẹn eke ne a ghi rrie. Aro ẹmwẹ ọmwa nọ ne ọ gbe ọmwa sa ayọn, ne ọ do de fi ẹbu ivbi iye, vbe a gha khian na rẹn vbe ne agbọn na ye, Osanobua ghi rẹn eke ne a ghi rrie. Ivbi iye gha ru emwi ọdọ vbe amwẹ, chai. Ọ na khian ọkpan din nẹ, vbe a gha khian na rẹn vbe ne agbọn na ye o, Osanobua rẹn eke ne a ghi rrie. Password. Vbene I wẹ na, I kpe document ni fian. Wẹ, I wẹ kpe document ọgbẹni mu mẹ. Uwu mu mẹ. Document guẹ, ọ na miẹn, wa mu, wa mu. Ẹ o, lare o ma suẹ. Wa ma mu ọvbehe ma gbe kọ. U na mu ọmwa na wa mu lẹ. Ovbi erha vbe iwẹ, ọ wa rrie ọmwẹ. Ẹ wọ wẹ na abọkue nọ yi. Ẹ? Vbene uwẹ wa digba sẹ na, isẹ ẹre ne uwẹ wẹ vbe ruẹ. Ẹ ka sẹtin aro ye mwẹ. Ẹ ta ye mwẹ, okhuo ni rhie ẹre nọ. Ah! Iran mu ẹre. Iran gele wa mu, iran koko ẹtin iran mu ẹre ria. Hiu! Lare, Olakpa. Sir. Odọ vbe okhuo yẹn igho. Ma mu ye owera ni. Okay. Ọrọre odọ ẹre. That's very good. That's good. Ọma, wa te iran khian. Ya wẹ ne do miẹn commissioner wa. Sure, sir. Anything for your boys. Epa, a miẹn ya gba. Do wa miẹn ya gba. Yes, sir. Ọma wa hẹ, wa te sẹ egbe gate, wa miẹn PA mwẹ, ọ rhie emwi ne uwa. Aye, Baba! Sure, sir. Maxwell. Oya. Ma bẹghe. Dẹgẹ. Dẹgẹ, ma bẹghe ke wẹ. Documents nọ. Eh? Ni miẹn, ni muẹ. Come on, come on, come on. Tiọ, te document wẹ. Ọna, ọna ya. Ah, je na ya wẹ. Tiọ. Ya wẹ ni je na wa, do fi ukọ fi awa ukọ na ya wẹ. Nẹ, ya gu ẹguan. Bọghe. Ne ọ kan mwẹ ivbi ima, ẹ i nọ. I na wẹẹ, vbene a na miẹn na wẹẹ Imade, ọ werriegbe gha die owa. I vbe ho wẹẹ, ne ima ya viọ iran eva ni kẹre, na do viọ, na do rhie viọ ba ẹre. Ne ima rre owa ọkpa, zẹvbe ẹgbẹ ọkpa ne ima khin ni, ima mieke na sirri ọkpa na. Wẹ sẹ vbe unu wẹ mu rre na. Wa khian sẹtin ya wọ na, ẹ? Vbene a khian wẹẹ, ma i ka rrie ọghe ne okaro ne ọ rrọọ, ma ka rrie ọghe ma suẹ. Wẹ yayi wẹ iran na gha sẹtin ye emwi ima yi zẹvbe emwi bian. Ke ẹghẹ ne a ya dee ne a ya si iran. Nẹ, ya danmwẹ ghe, wẹ wẹ a ma nọ ọmwa emwi, a i tie ọmwa mwa dan. Ọ khẹke ne ima gbe owẹ ye ukpan, ne a rẹn emwi ne ukpan khare. Ọ ghe nọkpa ne ọ rrọọ, wa khian sẹtin ya gualọ ẹre. Ẹhẹn, a nẹ te, gateman. Wẹ wẹ ọmwa te la compound na, ọ gha gbẹn eni ẹn kẹkẹ vbe address owa ẹre ye otọ. Ne ima nẹ te, eni ẹn kẹkẹ vbe address ne ọ gbẹn ye otọ ẹdẹ ne ọ rre, ne a yọ ni gualọ. Ọ ma vbene uwẹ tae na, a i gie ẹdẹ gbe nẹ, ẹdẹ gbe nẹ, wẹ sẹ. Ọ ma. Viọ owiẹ. A yo owiẹ rẹn, wa gha khian vbe ota o. Ọna yi ima rre, iyima, ne u lahọ, ma ye ne Osanobua ya rinmwian ruẹn, ne u ya bọ ima, wẹ wẹ ẹghẹ ne ima kha na nian, ẹmwẹ ọvbokhan ẹ gha nọ ne u lahọ ya bọ ima. Ẹ na emwi a yi. Akpawẹ ima ho ne ẹmwata ne ọ rrọọ de wa ua. Ebe ne ọ rre uwu ekatọn, ighẹ rhie ẹre ladian. Rhunmwuda ọnii, emwi ọkpa mẹ ghi ho ne uwa ru mẹ ẹre nọ wẹẹ, I ho ne ọmọ ni gha huẹn ne erha mwẹ. Rhunmwuda, isekha mwẹ ma biẹ ọmọ okpia, I ma biẹ ọmọ okpia, ọghe obọ mwẹ. Imẹ a ho ne uwa ke a khuẹn nene erha mwẹ. Ọ wa fo. Iye wa fo ne ima wa ru nẹ. Ọ wa fo, ovbi ọ wa sẹ. Ọ wa fo. Iye, ke ẹdẹ nẹ na kpa, wẹ wa mu ẹre orhiọn wẹ vbene u tae na, erriọ khian gha ye. Ọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ ye. Osanobua ne ọ deba. Isẹ. Emwi ne u ru ne ima na. Rhunmwuda, ọmwa hia, ọ sẹtin wẹ egbe ẹse na ne ọmwa ne uwẹ ru ne ima na. Osanobua ne ọ deba ruẹ. Isẹ. Ẹtin awa ne ọ tota na, ke ẹtin emwi mwẹ, ke ẹtin ne uwẹ, ọmọ ne uwẹ gu ima koko. Ẹ i ma ya rrie igho na nọ. Ẹ i tọ kpọlọ gbe yi 500,000. Ye ne u la. Ẹ o, ẹ o. Igho emwi hia, igho ọmọ ẹ gia ro. Mẹ ma wẹ wa rhie igho mẹ. Emwi ne I wa vbe gualọ vbọ, ẹ i tama uwa nẹ. Evbare ne a re ẹdẹ hia, a i wa fu ẹre ukpa, ne uwa sẹ ọna ma. Iye, igho na, wa miẹn ima ẹre. Ẹ i te ima wa ye nuẹn ye ẹdẹ ne u ya gu ima koko ọmọ na. Ekhọe vbe obọ ima, ẹ i ma ya rhie igho na rhie nuẹn. Ma i sẹtin ha sa ye ẹdẹ ne u ya gu ima gba ọmọ na, te a na wẹ ne a ha sa. Iye ima hia ẹre u khin. Ghẹ vbe a ro wẹ ma gha kpa ọmwa na dẹ nẹ na nian, u dọlegbe miẹn ima. Ugbugbe hia ima khian do ya miẹn. Vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, ma vbe do mu uwẹ, u vbe ya rẹn eke ne ima vbe ye vbe odọ. Ẹghẹ hia ma khian do ya miẹn ye, lahọ ye, ne u miẹn ima ẹre. Ọ wẹ sẹ. Kọye. Uwa ma. Ọmọ ni a ma ne ima. Isẹ. Emwi ne otọ a vbe ma o. Isẹ. Emwi ne agbọn a ma ma gbe. Isẹ. Ma ya ro ta gbe. Isẹ ye. Emwi ne ọ ma, ẹ ma gha gbe ta. Isẹ. Emwi ne aghọghọ yi gbe fo vbe ima o. Okiekie nọ o, ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn. A i do rhie rẹn o, igho ghọ vọ ẹre o. Emwi ne agbọn ghe gẹdẹgbẹ o, ọ ye kherhe vbe obọ Osa mwẹ. A gha khian ba mẹ, a ma rẹn ọgọ ne a ya la o. Ah, you review documents, eh? What is? Maso. Ẹ o, wa wu rhie odọ ẹmwẹ biẹ ọ ni viọ document nuẹn. Erriọ kẹkẹ wẹ ya ta. Anyhow, anyhow, ni a gualọ uviọ mẹ vberriọ, because I have known the truth. Let the truth set me free. U mẹ mẹ. Imẹ mẹ gele hin wọ. Erere mwẹ ma gba. Ha! Ha, mẹ mẹ ne ọ ma ma na nọ ghẹ Maso. Wa bọ ya dọ wọ, I do viọ document ni rhie odọ ẹmwẹ biẹ. Eh? Erukaya. Aha. Ẹmwẹ wẹ ta wẹ na. Masuẹ. Uwẹ unu ọkpẹ sin vbe ukpẹ mela ne ima la ye ẹmwẹ wẹ. U ke do khian emwi ne u khian na. Tama. Eh, Masuẹ. Uwẹ unu emọ ni wulo ya da. Ba mwẹ emwi bian fili iran kua. Uwẹ. Ẹ o, lare o, Masuẹ. Kene uwẹ ya la owa na. Na ẹ do ba, oba gobọ mu wẹ dẹ. Nọ mẹ. Eh? Ẹ vbene obọ ne I ya mu ivbi mwẹ, ne imẹ biẹ, ẹ ya mu. Ivbi mwẹ rre Europe odọ nian. Ẹ Europe ne imẹ vbe mu wẹ a rre. Iran e graduate, e graduate ni wẹ vbe. Graduate fair! Wa wẹ sẹ, but wa vbe ma bu vbe mẹ. Masuẹ. Ivbi ọmọ. Isẹ rere wẹ ma na gba nẹ. Ivbi ọmọ. Vbe document na, ọgọ mwẹ na gbẹlo na. Gbẹlo na. Masuẹ! Masuẹ! Nẹmẹ, suẹ ne u gia khian. Akpọn Osanobua ma bi ima. Ivbi ima rre ẹvbo ebo. I ka khama wẹ, ẹghẹ ne a ya koko vbiẹ rre, a mu ẹn rria. A mu rria. No, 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 ina ya yo rre vbe wa tie ne erha na ke eto na, nọ na, emwi a nọ diun ya. Gia khian. A da khian eva nẹ, a ma rẹn odẹ ne a khian la vbọ. A da khian eva nẹ, a ma rẹn obọ ne a khian la vbọ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, I ma do guan. Ọre nọ wẹ I ma ho emwi hia ne ọ sunu gberra ne u ye mu ẹre ye ekhọe gha ro ruẹ. Ẹ vbe mu wẹ, ẹ vbe ọghe ọtuẹn. Ọna ọre ọ zẹ ne Ẹdo na ta wẹ ọmwa gha zẹ ọse a, ọ na gha rrie okhuo. Te ọ khẹke ne u kakabọ gha nọ ọta ẹse, ne a rẹn ẹgbẹ ne ọ ke rre. Ọre vbe nọ wẹ ukhu ne ima tuẹ na, te ọ khẹke ne a gha tuẹ vbe eke hia fẹfẹfẹ ne a rhirhi gha yo. Ukhu na, ẹ i do mobọ ya rẹn ẹgbẹ ne a ke rre, vbe ọ rhirhi gha ye. I ma ghi ho na do gha fiata fialọ obọ, I vbe fi ọla nẹ, ne I ya ne ọ gberra, ọ gberra nẹ. I yo ni ta vbọ wẹ I ma ho ne ne u gha mu ẹn ye orhiọn ru khian, ọna, ẹ i tie ruẹ ba ne I ke yọ ruẹ orhiọn. Ma wo ovbi mwẹ o, ọbokhian. Ao, are o. Am I not welcome here or what? Wa ma mwẹ room, abi room rọ ẹrọ mẹ. Ọbokhian, gberra la owa. Ọbokhian. Ide o. Ọbokhian. Ee, àwọn ọmọ. Àwọn ọmọ. Dọmọ. Oye. Oyo. Dọmọ. Ee. Dọmọ. Àwọn ọmọ. Dọmọ. Ẹ ti ma gbẹ̀rù ọmọ. Ọdún ọgbà. Ugu ye fian. Wa ko yọ. Ee. Wa tota, wa tota. Ẹhẹ. Uwẹ ṣe. Ko yọ. Dọmọ. Ee. Akẹ́ ma tota. Ee. Ẹ ya ya o wa. Egbe rhan ima. Wa ko yọ. Dọmọ. Wa ye siọn, siọn, siọn. Osa wẹ bọ ẹ vba ni. Ehe. Akpọnmwẹ Osa. Epa, dọmọ, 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 dọmọ. Epa. Osa wẹ ló pè. Kọmẹ. Dọmọ. Kọmẹ. Dọmọ, dọmọ. Koyọ. Ayo. Kọmẹ. Wa dọmọ. Kọmẹ. Wa bọ khian. Ee. Ìyàwó. Ma ya ro Osanobua ro. Koyọ. Epa wẹ ogui mẹ dẹ. A ko ẹ ti uyọ na nian. Wa bọ khian, ya i rhie rre. Gbogbo, gbogbo. Vbene ọ ghe ẹmwata, mẹ ne ọ ka ẹgbẹ, ọ rhie ọmọ na lele egbe gha dee. Ẹgbẹ na wẹ na do tama uwa wẹ iran rẹn emwi ne ọ sunu vbe owa uwa na. A wa ni gẹdẹgbẹ. Ẹ wa, ẹ wẹ ni ru. Ma i kue vbe egbe na. Ne a i rhie ba ẹre, a na wẹẹ, u gha diguẹ odọ, u ghi rhia wọn. Keke emọ eveva ni, ne emwi na sunu da ni owa wa na. Họn nian. U ghi mu ẹwe na wa ẹre. Ni gẹdẹgbẹ. U vbe viẹ iyan ogie. Viọ lele egbe a dee. A ghi mu ọkpa ne ọ viẹ nẹ, a ghi mu gha dee. Ne a ya wẹ ẹyin. Vbene u ta yi, vbene uwa na, wa la yan owa mwẹ rre. Osawe. Iwe eke ne uwa la uwu owa na, wa vbe la werriegbe a rrie igue ne uwa ke de vbe otọ nii. Osawe, ọ ke gbe tota. Ọ na wẹ ne ima kpe, wẹ ne ima la yan owa wẹ rre. A koko yan wẹ. Ẹko ne ẹre ya tọ ni ma wa. I gha la owa ladian, ọ zẹ ebe. Wa khama inu uwa ne ọ gba do nene iko, ẹgbẹ ne ọ do nene, ne ọ gba do nene iko. Wẹ de wẹ khọn rẹn. Wẹ ne ọ rhie ẹki olia. Ọ ma sẹtin dikun ẹn, iran khin vbio. Kẹgbẹ. Awe. Ehe. Ẹdo ne ọmwa ya kpeta. Wẹ, ebuloko, ọ gha miẹn vbe ọhọ ukpẹ. Erriọ nọ, Osawe wẹ. Osawe la. Wẹ. Ọ ma. Ẹdo wẹ. Ọ ma. Osawe. Ọ khian da yọ. Nami. Iran vbo, vbọ sunu? Iwe ne iran rrie igue ne iran ke de odọ. Vbọ sunu? Gbe wa wọ mwẹ. Iran ma miẹn emwi, iran na wa gheghe zẹ ighi iran ya la imọto ke igue vbe odọ a de do a tama mwẹ ẹmwẹ we. Nẹ mwẹ. Rhunmwuda ẹwe, u na wa khu ẹgbẹ wẹ, avbe ẹgbẹ ni do tuọ, u na wa khu iran vbe owa wẹ rre. Wẹ iran emwi ne ọ sunu ne ima de vbe ma suẹ. Rhunmwuda ọre nian ni viọ iran diguẹ vbe odọ ma vbe uwẹ. Ne ima de ovbukhọ na wa ẹre ọkpa. Iran wa do ni tale emwi ne ọ bun, ni viọ a dee ne iran do ya ru emwi ne iran wu iran vbe odọ ni. Ẹ na wẹ ne iran werriegbe a khama ọkaegbe wẹ imẹ ọkpọ vbọ ni. De iran ghi ta ni, de ne ọ ghi sẹ wẹ nẹ, ọnii ọ wa ye uda wẹ ne iran kpa owa wẹ rre. Wẹ mẹ ghi mẹ sẹtin wegbe vberriọ wẹ, imẹ ye Osanobua rhie nẹ wẹ, Christian mẹ khin. Mẹ ghẹ vbe rubbish ni rhọkpa rhọkpa. Nẹ mwẹ. U ghẹghẹ Christian vbo? Wẹ mẹ wẹ Ẹdo ẹ i ma ye na. Levba sẹ evba, ovbi Ẹdo ta ẹ i ma khin. Ọ rre ebe ne ọ wan wẹ, wẹ ọghe Caesar ne Caesar, ne u wẹ ọghe Osanobua ne Osanobua. Wẹ mwa ẹ church yo. Mẹ wa mu egbe ne iran ya wẹ ọghe Osanobua te ya sẹ fo vbe ẹdagbọn mwẹ. Ọghe Caesar ne ọ rrọọ, I mwẹ ẹghẹ ne I mwẹ emwi ne I rhie ne Caesar. Ọ ma, deghẹ uwẹ ma ru, mẹ I gha ru. Mẹ a do rhie ẹki ne I ya dẹlẹ ne I na vbe ẹwe ne I ya kha ni, ne I viọ khian ne I ya wẹ rhunmwuda mẹ ọ biẹlẹ. You go try it. Wa ghe, iwẹ ni khama I na họn wẹ ukpamwa na rre ya wẹ emwi na ne u ta ni. Wẹ wẹ owa ọdọ na kha ruẹn nẹ. Ọ wa ma, I mu ẹmwẹ na, ọ ru te ya si ọghan mwẹ ghi iyeke, ẹghẹ ne I na ru vbe. I mu ẹmwẹ na, u ye je, u mu ẹmwẹ egbe. Ọ wa ma, te I khian wẹ. Danmwẹ. Wẹ danmwẹ, ne u gu mwẹ họn. I mu ẹmwẹ na. Ghe wẹ nian, just look at you. Iye uwẹ hia fẹfẹfẹ, iran si awọlọ iga ivọ vbe igue odọ ni, iran Jesu wẹ. Te te iran ya suẹ a ye igue odọ ne uwa yo ni sa vula awọlọwọ. Just look at you. Obọ mwẹ eva na, ẹ ya dọlọ yi. Look at the way you are now. Try it. Ivbi mwẹ, sir, mẹ ọ tie uwa vbe ota na. Ne I rinmwian uwa, ne uwa ya bọ mwẹ emwi ya fẹ ne ọ sunu ne ọ gberra. Ne ima dọlegbe do gha rrọọ zẹ vbe ẹgbẹ ọkpa ne ima khin. A gu okhian rran mwẹ, a ma rua wẹ. Ọmwa rhọkpa vbe rrọọ vbe agbọn na ne ẹmwẹ abemwi ku. Wa lahọ, wa gualọ ikọ ọkpa vbe orhiọn uwa, wa ya bọ mwẹ. Rhunmwuda ọna, oruko ne ọ ghi rre uwa ekhọe, ne uwa lahọ ne uwa mu fua. Irẹn wẹ kakabọ wa rhie abẹ Matthew kevbe Masuẹ, ọna ọre ọ ya mwẹ rinmwian na nian. Ne uwa i gualọ ikọ ọkpa vbe orhiọn uwa, ne uwa ya bọ mwẹ. Vbe iyeke ọna, Matthew. Sir? U mwẹ ẹmwẹ ne u ho ne u ta ọta ne u khian nọ. Ọta mobọ rrọọ vberriọ, baba, Owosa yan ẹtin. Maxwell. As far as I'm concerned, my mission of being here is different. Ọ ghi maybe wẹ my one family ya mwẹ rre. One. Wa ye ẹmwẹ ni kha. You can't be my father. Why can't you be here? Bullshit. Maxwell. Mo gu wẹ gbọ wẹ na gun egbe si mẹ a? Will you come back here? Maxwell, wẹ ne uwẹ ne egbe bu mẹ a dee. Maxwell. Ah! Yeah. Ah! Baba, okay, okay. Yeah. Baba. Where? Baba, Baba, okay. Baba o. Baba, come, come, come. What name? Come. Baba, come. Imade. Maxwell. Maxwell, don't get her. Maxwell. lahọ. Iku ne uwa ku ni, ne uwa ban rẹn. Ọ sẹ, ẹki kpẹkpẹkpẹ Emisogo na, ena rhọkpa i mwẹ sa. Ne uwa họn nian, ogheghe ẹre emwi ma. Ọ khẹke ne uwa rẹn wẹ ovbi erha vbe iye wa khin. Erha miẹn ne ọ rẹn, a miẹn wẹ ovbi erha vbe iye, ighẹ wa ru emwi ọdọ mwa mwẹ. Ye uwa họn, ọ khian bu gbe, baba na piọn, baba na piọn, baba na piọn, a vbe ọ khin. Ọ na wa khian okugba kẹghẹ ne uwa, ekhue mu mwẹ. Aro ma khọkhọ vbe ta ẹmwẹ mwẹ. Ne uwa họn nian, a i miẹn ne gie ọmwa ban. Ne ọ na wa khian okugba kẹghẹ na nian, a dobọ miẹn wẹ, a gia rẹn wẹ, church ẹ i ma jo. Ọ khẹke ne uwa rẹn wẹ, ẹgbẹ hia, ẹgbẹ uwa hia ọ ye church. Ovbi Ẹdo ta, ẹ uwa wa khin, a wa gẹdẹgbẹ, a wa na wa vbe otọ Ẹdo na, ẹ uwa wu na. Erha uwa khọn emwi nian, emwi ne ọ sẹ mwẹ ye egbe, emwi ne ọ sẹ mwẹ ye egbe, I ma rẹn. Etest ọrọre na ru nẹ, e doctor ghi ma miẹn isi emwi ne ọ khọn emwi. Isi emwi ọkpa ne ọ khọn, ne erha uwa khọn emwi nian, I ma rẹn, ọ ghẹ vbe otọ wa. Ne uwa họn, I mu ẹmwẹ na, de ọ na si ẹre ye erha uwa egbe nian, ọ ma gu mwẹ rẹn. Rhunmwuda ne uwa la mwẹ mwẹ, ne ọ na wa khin kugba kẹghẹ, baba na piẹn, baba na piẹn, baba na piẹn. Iye, ẹgui, I ma yayi ma sẹtin. Masuẹ! Awẹ. Lare nọ, mẹ ma kọ gba wa ta. Vbọzẹ khian na kpa? Ẹ rhunmwuda mwẹ na kpa iwa na rre. Ya, a kha wẹ rhunmwuda mwẹ na kpa iwa na rre. Ẹgbọn kha wẹ ya take you out. Why? No. I ma understand wẹ, wẹ gu mwẹ egbe kpa ẹ. Ọ khian go understand. Uwẹ u gha kiss one of your girlfriend. Wẹ miẹn ọmọ. Ọsẹ kẹkan, just my casual friend gha ẹ nọ na. Gele do bẹghe, emwi ne ọ si ẹre ne u ma na call mwẹ vbe ẹvbo ebo. Mane, wẹ na guan vbe rẹ? Eh? Hey. Ike ne wẹ wa kana. Fine. Ẹ u my brother. Casual friend. In fact, that is the normal way ma ya te miẹn egbe ma ba na ya te egbe ba miẹn egbe vbe odọ. Oh, yeah, that's the reason that we apply. The truth of the matter is that I can understand that there's no way I can cheat on you. Eh? Maxwell, I ma trust wẹ, wẹ wa mu mwẹ. Made, made, no, wẹ na guan mwẹ nẹ? Wo ni guan mwẹ. Okay, fine. It's like you are doubting me now. Guy, kevbe kevbe ne wẹ a ru, ne a gele ya believe wẹ I'm truly and purely in love with you. Just tell me, I will do it. Ọma, wẹ a gele wẹ mwẹ. Iye ne ima wẹ marriage, wẹ ghẹ ne iran kpẹgbe. Oh, marriage. Done. Ọnii ọkpa nọ. Ẹ o, ọnii ọkpa. Ẹ o, ọnii te sẹ, iye ne ima vbe sage. Oh, these are modern society. These are na do back in, you know. But okay, can we, I mean, some kind of. Ẹ o, ẹ o, ọnii, ẹ na ma ke sọ, a lo vbe ke gbe. But mẹ ka wẹ de na, mẹ na wẹ. Ma ya rrọọ, ya sẹ do fo. Okay. Erha mẹ vbe ta, a rre do fo. Are you happy now? Come on, give me a hug. Made! Iye, iwu nẹ, Made, Esagie. Hey, I wa fo, Made, Made, Made. Ifo! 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 Made! Ma suẹ! Ma suẹ! Ifo! Ifo! Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye mwẹ, iye mwẹ, ya gbe mwẹ dẹ, ya gbe mwẹ dẹ, ya gbe mwẹ dẹ, ya gbe mwẹ dẹ, ya gbe mwẹ. Iye, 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 iye. Made, Made, ẹ o, ma suẹ, ẹ ma ta. Kẹti kẹti, kesu kesu, ọ ye unu la wẹ kpe imẹ eva na. Emwa na wa tẹn na, abana wẹ unu ma gba ni Jesu, abana wẹ unu ma gba ni Jesu. Iye ma suẹ, na viọ yọ ọkpa ma. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. Baba o, ra obọ ne ekpọnmwẹ mwẹ. Ogie mwa o, ra obọ ne urho mwẹ mwẹ. Vbene u miẹn ọghe bẹ, gie ekpọnmwẹ mwẹ gha dee ne u ye ogie mwa ọba. In Jesus' name. Amen. Baba ni baba, I bu ẹva la khara ruẹ ni. Baba, u ta ẹsẹrriọ. Vbe ebe Matthew, uwẹn ihinrọn, uvbi ihinrọn. Uwẹ ne ima sobọ gha kie ne ima. Uwẹ ne ima nọ, u gha rhie ne ima. Baba, ma rre do sobọ nian ne u kie ne ima. Baba, ma rre do nọ nian, lahọ khuẹn ne ima. Ke esagiẹn ke esagiẹn ne iran vẹn ne egbe ghi wẹ eva na. Baba do ye ẹtin wẹ guọghọ ẹwa. Baba do ye orhiọn wẹ guọghọ ẹwa. Kesu kesu ne ọ ho ne ọ la wẹ kpe ibiẹka eva na, ne ọ si iran do khian ọdọ gha mwẹ vbene iran na te ọtẹn. Baba do ye esagiẹn wẹ rhia ẹwa. Baba, we destroy it in the name of Jesus. Amen. Baba, gie iran ẹghẹ te iran khin. Gie iran ọdọ gha mwẹ. In Jesus' name. Amen. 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 Brother Maxwell, congratulations. Samuel Fane. Sister Imade, congratulations. Osanobua ne wa egba fani. Yes. Ebakpa, etẹn, ẹ wa khin, wa ọdọ wa mwẹ. Yes. Osa miẹn uwa fani. Amen. In Jesus' name. Amen. Wa gbe, wa ghọghọ, wa kpọnmwẹ Osa. Praise the Lord. Hallelujah. Hey, Master Jesus. Hallelujah. Pastor, wẹ sẹ. Wẹ go sa gbe. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Vbe iran rre owa. Osa miẹn iran fani. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wa ko yọ. Ọ fẹ go sa kua nọ. Hello. Ye nọ kiẹ. Kọ egbe na ẹ. Ọ vbe ye ẹse, ọ guẹ vbe vbo. Sa wẹ sẹ. Ẹ, mẹ a te wa vbe nọ wẹ na. A ma mu nuẹn. Okpia na na wa ru vbene a na hẹ na, rẹn ọkpa wa country shade ne ọ rhie nẹ. Rhie nẹ, sisi ka 70,000 nẹ nẹ. Wa ghi rhie 20,000 khian rhie ba ẹre. Ma vberriọ. Ya rre evba khuẹ ne ima wẹ gba khian. Okay. You know, girl. We are do. Kọ èèyàn o. You know, girl. Iye, e condition baba wa tua tua yọ. Ya ghe vba ghe ọ ma re. Deghẹ wẹ vbe okpia na rẹn nian, egbe guẹ mẹ, a? E test ọrẹ na rẹn wu, e doctor wẹ ma miẹn emwi ọkpa ne ọ khuọnmwi. I si emwi ọkpa ne ọ wẹ nian, a ma rẹn. Jimmy, vbe a ghi gbe tuọ na rẹn nian? Ya ghi gbe tuọ na rẹn na Osanobua. Made! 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 Made, wa wẹ, wa wẹ, Made! Efiva nọ ye. Efiva, Made. Vbene wẹ ye efiva na khin na, Made. Made, ẹ tu wẹ ọmwa na. Made, Made, tu wẹ imẹ na, Made, a ma khọ nuẹn. Ẹ gu mwẹ ọghe ma su, a mu ẹko nuẹn, Made, Made, a mu ẹko nuẹn. Ye nọ ye. Hey, Made, kpe wa o. Made, gbe mwẹ, Made. Made! Eo, I wa fo na. Emwi ne I wẹ ne a miẹn na ghi nọ o, I te gbe Made kọ ma rrie o, iye. Iye, iye. Eo, de emwi ne I gha miẹn agbọn ẹn? De emwi ne I gha miẹn agbọn ẹn? Ọ ye na! Baba, ọ bu iyọ bi mwẹ. Irẹn ghe ne I khian ru na, I gha be kẹdẹgbẹ ne ọ vbe odaro mwẹ. Sokpan, emwi ne ọ sunu na, ekhue nọ. Ahọn, otọ na, a ye ahọn ya. Ọ ma sa vbe ọmwa sẹ ọre. I sẹtin sẹ egbe ne ovbi mwẹ, mu ẹko ne ovbi mwẹ. Ah, ne a rre agbọn, ne ovbi mwẹ biẹ ne ovbi mwẹ. Emwi ne ọ gba, emwi ne ọ gba, emwi ne ọ gba. Baba lahọ, ukhu mwẹ bọ mwẹ. Ẹko mwẹ o! Ẹko mwẹ o! Made! Made, Lucky, Made! Ẹko mwẹ o! Iyo, iyo, iyo! Made! Made! Lucky! Vbọ ru ẹko yi? Made! Lucky! Iyo! Vbọ ru ẹko yi? Iye! Iye o! Made! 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 Iyo! Made! Made, Made, la wo wo mwẹ, la oghe mwa, oghe mwa. Orhiọn rọ mwẹ, mwẹ, la wo wo. La o. Iyo! Iyo! Made, Made. Iyo! Lahọ. Made, Made. Gbagbe. Iyo! Iyo! Lahọ. Lahọ, lahọ. Lahọ, lahọ. Lahọ. Hello. What's up, baby? What's up? Oh my goodness. Where is my son? Imade, e first wẹ na hin. Mẹ vbe ya ye. Wa rrie. In fact, imoto wẹ vbo? Inu ota nọ mwẹ, ẹ o, de ne uwẹ ni ka khọn ni vbọ. My dear, ọ ma mean, ka wa answer nọ rhirhi a khin. I ma mu imoto mwẹ rre, te I wa khian ladian do rrie o. Oh my goodness. Wẹ miẹn ọse wẹ ye dee. After a very long time. La imoto gun drop wẹ na? Ẹ o, ẹgbokho, eke ne I rrie ma rre egbe evba. Meaning, I insist, la imoto gun mẹ drop wẹ. Come on. Ah. My goodness. Baby. Oh my goodness. Ah, baby. Oh my God. Baby, mẹ a kha mu wẹ te imẹ mu ẹn ye erhuan na kẹghẹ ne a dee wẹ, Osa ne u da zẹ la ọ, gie ima vbe gẹ na ye ya bẹghe egbe. And Osa na gele wẹ. La ọni sẹ. Wa ghi a la imoto wẹ na gberra ma, sẹ eke ne uwẹ wa na mu mwẹ tuorre. Ẹ zẹdẹ talọ mwẹ ọ yeye. Meaning, I ma gui a? Ma gui. So my dear, ọ ghẹ zọ, because kẹghẹ ne a dee ẹmwẹ uwẹ wa i rhie mẹ gho, ma understand. So vbene imẹ miẹn uwẹ na nian. Ẹ o, te uwẹ i tuorre a? Come on, come on, baby, come on, come on. Let me take you home. Iye mẹ, Osawe o, Osawe o. Iye, iye mẹ, iye mẹ o. Iye, vbọ sunu vbọ khin? Wa gu viẹ ye. Iye mẹ o. Ovbi na ba, I ghi mu egbe ne na wẹ rrie ore. I ghe vbene a ya gbe ituma. Iye, gu mwẹ guan vbọ khin. I ghi sẹ evba nii, emianmwẹ fi werriẹ, I na tie Maxwell, kẹghe Matthew. I na wẹ ne iran do gu mwẹ, na do koko mu rrie hospital. Iran wẹ ne I ghẹ lele iran, ne I tota ye owa, ne I ghẹ lele iran. Iran wẹ ne egbe I call mwẹ nian ghẹ. Ọwọ! Baba! Baba! Iye o, iye o, iye o, baba o, iye, iye, iye. Egbe balọ mwẹ o, egbe balọ mwẹ o, egbe balọ mwẹ. Ena ye emwi ne ọ sunu. Titi o ra die ma, ne I gu wẹ rẹn, ne u ghẹ kpokpo egbe ọre mwẹ mwẹ, rhunmwuda I ma wẹ otọ ẹre. U rhie ma mwẹ vbe ẹmwẹ mwẹ, I na viọ iyeke gbe uẹ rhunmwuda ọtẹn mwẹ ne ọ di. Ọfo. Ẹ vbene uwẹ ta ẹsẹ na, ọ vbe ma ye rrọọ. Come on. Come on. Dọmwa ne ọ fo na vbe na gbẹn. Imẹ nọ wẹ. Dọmwa ne wa be emwi ku. Ẹ rrọọ na ọ. Uyi imẹ a nọ wẹ, imẹ a vbe rinmwian uwẹ do wẹ a rọnmwẹ imẹ. Yes, I'm serious. To start with, to prove my love for you, Made. Kpaegbe. No, don't tell me that. Wẹ a rọnmwẹ imẹ. Kpaegbe, kpaegbe. Vbene uwẹ ma na kha imẹ nọ wẹ a rọnmwẹ imẹ, mẹ kpaegbe, wẹ a rọnmwẹ imẹ. Ẹ, ya rọnmwẹ. Wẹ a rọnmwẹ imẹ. Oh my God. Made, wẹ a rọnmwẹ imẹ. My God. Matthew. Ma. Maxwell. Mommy. I na wẹ ima rẹn deghẹ I ma de gu uwa guan, ekpa mwẹ ọmwa Mister Omoruyi, ọ khian rrie ẹre na. Ọ gu mwẹ guan. Ma tama mwẹ nẹ. Emwi ne I ho ni vbe tama uwa na nọ wẹ, emwi ne I khian ta na, wa lahọ. I ma ho ne uwa muan rẹn, a na gbe odan yọ. Rhunmwuda, imuẹmwẹ na, ọ rre usun emwi ne ọ zẹ ighẹ erha uwa na, ne ọ zẹ ne erha uwa na rre agbọn ẹdẹnẹrẹ na. Ẹgbẹ ọghe erha uwa, iran gie ọmwa guan. Kha wẹ, a kinẹ ima suẹ, vbe ima de do, I gha wa gẹdẹgbẹ ne iran ru ni, sokpan I do zọ ẹre. Emwi ne ọ lele khian, sokpan I do ruẹ. Kevbe wẹ ẹghẹ ne erha uwa na rre agbọn agbọn na ghẹ ru ni, I ghe okhuo ẹgbẹ, I do gu ẹguan ẹmwẹ uhi na, okhuo iran ladian owa ẹre. Banbanna nian, emwi ne I nian rhunmwuda ẹre na, I ra tobọ mwẹ dẹlẹ emwi, I viọ a khian, I ya ruẹ. Rhunmwuda, deghẹ te a wẹ vbe ẹghẹ ni, egbe ọre te erha uwa ya rre agbọn ẹdẹnẹrẹ na. Rhunmwuda, te ima de khian ghi vbe rọnmwẹ ọdọ na, ima ho na do miẹn wẹ emwi ne ọ sunu vbe azẹ we, ne ọ do sunu vbe azẹ ọkhọkhọ. Rhunmwuda, imuẹmwẹ na, ọ rre usun emwi ne ọ ma gele uwa tọ. Osa we, Osa we. I ho ni wẹ ne iran vbe mwẹ, ne a ru iran mu eke na sọe, wẹ I ru ẹre, ne iran mu eke na vbe rhie aro hin uwa egbe rre. Ẹ i tie uwa ba mwẹ, wa lahọ. Ye vbe imẹ, u viọ egbe yi, erriọ nọ wan, iye ya yin. Ẹ i ye egbe ya deba. Vbe ọ ghi ma suẹ nọ, ma suẹ, vbe ghe. Brother, ẹ i ye egbe ya ba ye. Wa wẹ sẹ yẹn, Osanobua ne ọ deba uwa. Ye, mẹ te miẹn vbe gu wẹ guan, you know, the way ne I ya kpa vbe de gu wẹ yi rre, ọ ma de fiọ, e te mẹ guan go about something of that nature, but ẹghẹ ne I kha wẹ a ya resume iwinna ọdọ ni, ọ sẹ nẹ, and most of my personal documents, I ya guẹ. So I was thinking that ne u lele mwẹ, ọ kugba khian nẹ, ne a ya rinmwian, ke wẹ ne I miẹn most of my documents ma guẹ. Wẹ ne I tama. Ẹmwata nọ mwẹ, irẹn ghe ọ hia re. Ya yo, wa sẹ na yo, ya yo. Akhuẹ, a mu ya khuẹ. Rhunmwuda wẹ na do gha khian vbe ẹghẹ na nẹ, ọ la nẹ, wẹ ban ọkpa wa rre nẹ. Owẹ na kua wa rrie evba owiẹ nẹ, a khian, ya miẹn ọnii vbe kpọnmwẹ, ọ wẹ ẹse. La u call ẹre, ne u khama ima rre, ne ọ miẹn eke na si egbe khẹ ma. No problem. Asọn vbe na ya call ẹre. Lahọ, do ivbian, zẹ vbe wẹ ne ọkhan na ghẹ ima suẹ. Vbene ọ ya. Ẹmwẹ ne ọ ya kpa vbe owa rẹ. A vbe lele gberra nẹ, ọvbokhan ọse nẹ. A vbe ya ẹbọ nẹ. Ọ mwẹ nọ. Wẹ sẹ. Ọ gun ẹn tama ọmwa wẹ ẹrriẹ, ọ mwẹ nọ. Sokpan emwi te ọ ni gha rrie ma ọvbokhan na. Ọre, I tama ẹn vbene ima kpọnmwẹ ye. Fo, ne wẹ ne I ghi tama ẹn wẹ, ẹkẹ ne agbọn mu rhunmwuda, ẹre mu rhunmwuda. Ẹ te a ma ẹn. Ẹ ma sẹ ọtota na. Ẹ yan ọtota na. Nọ. De irẹn ye obọ agobọ muẹn, ke ne ọ ya la vbe owa na. Ivbi mwẹ, iran rre ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo ni, ẹ vbe rhie ima suẹn. Europe vbe odọ, ẹ vbe rhie ima suẹn. Wẹ ta, ne iran te kpa rre ẹvbo ebo, iran na ye university, iran na graduate. E graduate ni, ẹ i ma suẹn vbe khin. Mẹ vbe wẹ ne I ru ne ima ru. Wẹ ta, I ya bọ ẹmwẹ ne I khare. Ovbi mwẹ dọlọ hẹ ta lọ. Ovbi mwẹ nọ. Na ọra. Wẹ wẹ, ọ rhie tẹn do wẹ ọ biẹ rre kporre. Ọ rre ya ne uwa miẹn na, abọ ọkpa wa ya fian ya họn. Ma suẹ. Uwẹ ẹmwẹ ne erha guan nia. Lahọ, lahọ, wa khan wẹ, lahọ. Ovbi mwẹ nọ, I ka ta ẹdẹ si. I miẹn ọmwa ne a ta lọ ma. Ovbi mwẹ nọ, I ya dọ nẹ. Baba, wẹ sẹ. Enogieva nọ yi ma vbe iye mwẹ rre, ọ kpa, ya travel avbe a rrie Europe next week. Next week na. Iya ye. Ẹ, o gha ọmwa. Na mu na. Na mu na. Bọbọ. Ẹhẹn. Are o. Ẹhẹn. Wa rrie ogha. E wardrobe ne ọ rre obọ iye ọmwa ni. E drawer ne ọ rre otọ wẹ. U si ẹe. Wa miẹn kere document ye vbọ o. Wa si ẹe, wa miẹn ẹkpọ ọkpa. Rhie wa ka bọtọ. Eh? Mọ ye gẹdẹ. Come. Lahọ ra mwẹ, na wẹ ya lele asẹ na wẹ, orinmwẹ ne okhuo ghẹ Imade. Ọ khian du gie ọnrẹn. Ọni ẹ. Okpọmọ ọkpa ni mẹ, Imade. Imade. Mẹ nọ lahọ. Ma bẹ Osanobua wẹ ne irẹn nọ. Ma bẹghe. Avbe ọkpa biẹ ọmọ. Aye, ye. Na ni vbe guẹ, ka dia ladian ne ya rrie rre. Iro ne uwẹ vbe ọvbokhan gu mwẹ vbe a rre evba rhunmwuda erhan kpa mu ẹgbo. Ah, no problem, ye, ye. I ka ta si, ke na gbọn mu ta, No. Hello, Maxwell. Yes, sir. The document ya gba owẹ. Yes, sir. Yes. Mo gha ta ẹban, àwọn ọsẹ mwẹ. Ka dia ladian, wa wẹ, u rhie rre. Di mẹ rre owa, ọvbokhan mwẹ gha rre. Ma. Yes. Ọkọ. Yes. Ọkpa biẹ ọmọ. Aye, ye. Yes. Owu wa wẹ wẹ. Ẹ o, ẹ o. Ẹhẹn, Maxwell. Sir. Ọ bu ẹghẹ ne ọ ya kpa. U dọlọ sẹ nian. Wa mwẹ, ne imẹ ke na gha ko nọ, ma viọ gbe tuẹn odọ. Eh? Come. Ayo vbiẹrẹ, wa gha khian vbe ota o, ẹmwẹ agbọn na, te ọ mu yo mu rre o, evba kọ o, ẹ a rrọọ. Okiekie nọ o, ne a ya rẹn emwi ne a ya kọn. A do ghi rẹn o, igho ghọ vọ ẹre o. Emwi ne agbọn ghe gẹdẹgbẹ o, ọ ye kherhe vbe obọ Osa mwẹ. A da khian eva nẹ, a ma rẹn obọ ne a gha la vbọ. A do ghi rẹn o, igho ghọ vọ ẹre o. A do ghi rẹn o, Ẹdo, igho ghọ vọ ẹre o. Iye ọmọ ọkpa rẹn, eke ne amẹ lala ẹviẹn bo. Ẹdo, wa ghi ye egbe rrie. Ẹdo, wa ghi ye egbe rrie. Eke ne amẹ na la ẹviẹn bo, erhọkpa ma rẹn o.